Kirem söyleseniz bu işte karası bulup yiyen kepte yok. Aslında ki. Salam Aleyküm. Eninin. O butlu. Eninin. Rıbı. Eninin. Ton. Çıktı. Ne diyeyim, mağınası var oğlum. Eninin deyin. Sizler niye mağına? Kalan mağınası yok. O butlu ıttık bırıngay testosterondar. Rıbı. Basım jasayma bağırım. Ton. Циркуль, омлет, нан. Циркуль жесің ба не? Тісім шықпай ма? Нұрдәулет, байқаймыз, кәсіп ашқасың ба, лимонад сап. Біреу тесіп кетеді деп қорықпайсың ба? А, иә, отандық өнім ғой. Қорықпайсың ба? Жоқ, қорықпаймын. Қорықпағаннан қорық деген бауырым. Қазақстанда қанша қорық бар екенін білесің ба? Ей, осы. Енем, былай ғой. Жалғыз өзім сату дегенді қой, ағайындармен бірге бөліс. Бірге сатайық, пайызын бөліп отырамыз, саған 50, бізге 60%. Жігіттер бөліскенде мен ол қарызға алдым қолда. Сату керек, қарызын жабу керек. Сатамыз ғой өзіміз. Пошта қаласында. Сатамыз ғой, бірашқа бос қой. Болды онда, миллион штук Алматы қаласында сату керек аптабектерге, магазиндерге, қарапайым халыққа. Бағасы қанша? Бағасы оптым бағада бер жерек. Оны қайдан хабарласады олар? Бұл телефон нөмірін қалдырамыз ғой. Главный сен сатсаңдар болды жігіттер. Алматыда біз ғана сатамыз. Болды онда. Сөйлеп. Бол. Келістік онда. Сатасыңдар ғой? Сатамыз, а. Бұл онда как раз. Міне, тұр, хабар тұр. Да, жақсы жігіттер. Давай. Давай. Мен бар. Кім сонымен қандай актриса? Атын тапсаңдар 10,000 теңге. Үш победке давай, бір-бір. Давай, сен айт. Гоха, ма. Гоха емес, шын аты. Зарина емес па? Ойна, чистен ойна. Жоқ, сен. Сабина емес па? Сабина! Эй, Сабина! Тағы бір айт, попытка. Бірақ Гохаға түскен ғой. Иә, Гоха емес, шын аты? Мадина. Өзің атың Мадина? Мадина, атың кім Мадина? Мадина емес. Давай. Кез келген ат айта бер ойың келген. Жау жүрек балаға түскенше білесің ба? Жау жүрек бала көрмеген шығарсыңдар. Гүлвира емес па? Гүл. Көп шегүл, көп шегүл. Жоқ, сен. Айдана емес. Айдана емес. Үшінші попытка, давай. 10,000 теңге. Х. Баста. Қара көз емес па? Қара көзім. Қара көз емес. Үш попытка. Сен үштің, сен. Қара қат емес па? Қара қат, қара, қара көз. Қат емес. Давай, давай, сен, давай. Тез, бір. Ек. Үш, все, ладно. Ай, бенің. Да, босқа кедемін, сен жекем. Все. Бекер шықтым деп әркім кейін ойлаймын, ана дүниеге барған кезде де ойлайды. Киноны түсірді ғой, еще бұл түсіреді ғой. Білемін ғой сол. Құралай ғой. Мә, бүгін айып қалды. Кет. Алейкум ассалам. Қалада өзің. Сіздің телефоныңызда қанша пайыз зарядка бар? Мен уличный фотограф едім, өлең айтып жүрсем бола ма? Абай 1845 жылы дүниеден, сол дұрыс па? Сізде телефоныңызда қанша процент зарядка бар? 2%. Менде де 2. Қандай дейсіз ба? Қандай? Мынандай. 2 зарядка. Көмекесе сайтынан барлықтан залым. Ана дегенді. Қалай айтып бер. Ана, ана жалғыз ғана. Маңдайымнан сыйлаған. Жарық өмір сыйлаған. Жарық өмір сыйлаған. Өміріне қимаған. Ана, ана жалғыз ғана. Болса қазір білмеймін. Маңдайымнан сыйлаған. Маңдайымнан сыйлаған. Өміріне қимаған. Ба? Аты кім сенің? Алинур. Алинур. Сіздер екеуің достар ма? Иә, доспыз ғой. Доспыз. Со, дос болып келесің ғой сізге? Иә. Со, да. Болады сосын кел. Білесің ғой, 15 қыркүйек, орталық стадион. Қадырадың қай әндерін айтсаң? Ант. Давай. Жүрегім мен. Ант бердім, шүкір Аллаға бақ бердім. Болашақ пен аттерін. Аттерін деп сойса, анық қылып айтсай? Айта алмаймын. Айтсай, бастан ғой күшті қылып аяқ тұрсай жүре. Айта алмаймын. Жүрегім мен ант бердім, шүкір Аллаға ант бердім. Болашақтың аттерін. Аттерін де. Құлаққа фейер отсың ғой. Болашақтың деп мен көмектесіп тұрамын саған да. Дұрыс айтамын мен. Қандай ән білесің басқа? Білмеймін. А 15-ші қыркүйекте не болады білесің ба? Не болады? Садыр один. Жақындарыңызбен, достарыңызбен керемет, ерекше ғой, есте қалатындай. Малып қаласың келген кезде күшті. Астана қаласында бар екен ғой бұндай жер. Под огнем.
тик. Нормально. Жаңа аэропорттан кім чыгып алып кетесіздер ма? Әрине, Садыр Аддин. Ассалам алейкум. Қалай жағдай? Күн жоқ болып кеттіңіз. Иә. Қайдасыз? Қайда? Астана. Қанша пайыз билет өтті? 40% Құдай қаласа өтті. Өтті, иә. Құрметті.